Siyabulela abazalwane kumzi wakwaBhengu ukuba usimemile wasinika imbeko uma belungise baqala phansi umuzi kaMkhulu la bevame ukuthi aphumule khona bawulungisa kabusha. Namhlanje simi kule ndawo ngokwesicelo sekhaya ukubanini amaKristu mageze azonyathela ukuze ke lendlu isikeleleke. Ingakho ke benimemile ukuba nizoba nathi Enkalondose nelonyana nelomoya ngcwele Thixo wethu onamandla sebe Nkosi yethu uYesu Kristu silapha Thixo onamandla kwekhaya xa siqala Thixo onamandla lenkonzo kwalelihle laphezulu sithi ngena kumkani kokumkani nokungena kwethu kwalelihle laphezulu sibuve Thixo onamandla ubukho bakho silapha Thixo onamandla kweli khaya Thixo onamandla xa sisima Thixo isicaka sakho Thixo esithunywe nguwe kwalelihle laphezulu mhlawumbi lenkonzo Thixo onamandla asiqali kuyiqhuba kumkani kokumkani kodwa Thixo onamandla sicela Thixo onamandla umembathise Nkosi ngamandla wakho Thixo onamandla sicela Thixo onamandla xa uqala Nkosi lenkonzo mayikhokhelwe nguwe kwalelihle laphezulu siyazi uba Thixo onamandla xa sibize wena kumkani kokumkani zonke Thixo izinto esizicela kuwe uyasenzela kasiqhuba Thixo onamandla inkonzo Thixo onamandla ngokuthontshwa nguwe kumkani kokumkani uyasembathisa Thixo onamandla yembathisa Thixo onamandla lenkonzo yonke Thixo onamandla lerhamente Thixo onamandla lapha ilindele wena Thixo onamandla sihlambulule kuqala sihlambulule kumkani kokumkani ngoba lapha Thixo onamandla masilindele wena Thixo onamandla nelikhaya lembathise Thixo onamandla lomeleze lipha amandla Thixo onamandla emandleni kuyo yonke Nkosi inkonzo eqhutywa iqhutywe Nkosi ilawulwa nguwe Thixo onamandla ngawo Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Amen.
Incwadi yesishilelo sisahluko sesithathu. Sifumana ivesi eyodwa eyama-20 kuphela. Yona ibhalo yafundeka ngolu hlobo. Yabona ndimemnyama ndinqonqoza ukuba uthothe waliva ilizwi lami waluvula ucango ndiyongena kuye ndihlale naye naye ahlale kuye. uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siyaphuma bazalwane, sizophuma apha. Sisathi nje ugqitha apha sisaya emnyango apho siyaboshumayela khona. Kodwa ndizawucela amadodana abe mathathu anqine ngeli lizwi ngaphambi kokuba siyekele umndeni ushwamazwi ngemva koba umngeni sowuthethile siphumele emnyango apho siyoshumayela khona. Usesichithile ePatima apha, uYohane akaboni ngenxa yendlela, ukhushwe amehlo. Ufika ke kwixesha yabona ndime emnyango, ndiyanqonqoza ukuba kukho olivayo ilizwi lam avule. Ndiyangena ndihlale naye, ndidle naye ngoba uvula ucango. Uma sikweli khaya sizovula lo mzi, sizongenisa uYesu ukuba hlale kule ndlu, ayilawule ngoba nguye umlawuli. Ingxaki ekhoyo endaka ndayiva
izulu lomisi ematatiyeni suke ku athi urhulumente athenga itanki Ya. enzela into yoba kwakufika izulu Hey, lunga tata. Hey. ithi xa iletha imvula akwazi amanzi ukungena etankini We. Yo. ndime emnyango vula ndime emnyango yanetha imvula bavuya abantwana bekhaya Yo. ngoba bethi bazawufumana amanzi ngomso bonke abantu bayesitankini bayavula amanzi ukuze bafumane amanzi kanti ngelishwa Hey. kwelikhaya uvaliwe athi amanzi akufika akanako ukungena ngoba livaliwe sizawuthi kumziwa kwaphenga uvulani uyesu angene wa vulani uyesu angene ngoba uthi uyesu ndime emnyango ndiyangongoza olivayo kodwa ilizwi makavule ndingene ngoKristu Yesu inkosi yethu amen. Itata isiporo esibheka kwamasho. Xa alifika eMia Bank. Dalithenga itikiti. Kodwa xa songena esitimeleni. Ekwesingenile kwathi kanti ibhaki yam ibomele ngaphandle. Sasuka isitimela. Apha endleleni ndaba ngathi ndiyakhwaza driver misa kuba ibhaki yam ishiye ngaphandle wathi udrayiva valile ndiyahamba ndime emnyango ndiyankqonkqoza kodwa ke ode wahlala kum nam zohlala naye xa kukhona imeko ezokuhlala kuyesu abanye abantu bayahlala kuyesu uzowuhamba iifika zekhaya kodwa kekho noyesu ebephila kweli khaya kodwa ke ndime emnyango ndiyankqonkqoza umongameli ikhaya amadoda nabashumayeli umkhosi kaThixo wonke ndiyajoyina bawo ndiyaxolisa ngokuba nje bendithi kusangena hayi ngoba ndiyidelile inkonzo bekufanele uba xa unje nam ndinje kodwa ke uxolo wombhadu nerhamente yonke kaThixo kodwa uyabona ndime emnyango ndinkqonkqoza
othe waliva ilizwi wavula ndongena ndibheke umntu omemnyango mna ndiva uba umongameli xeqala ethetha ngoYohane esiqithini engaboni kwafuneka uba ngoku noba uhlela apha okanye ungaphakathi kule ndlu kodwa uboni kodwa indlebe zona mazenze umsebenzi wazo mawuve ongathi mlamhla ka ehleli pha imfama enkonkoza uyesu endleleni zininzi indlela zomemnyango noba udlula ngendlela uyesu ememnyango yamva usemnyango yabuza uba ungaba kudlula bani na ithi hayi uyesu waseNazaretha uyabona ndiyankonkoza imemnyango ndinkonkoza wawubona okanye wawuva ubuyesu memnyango wathi ungakosi ndenzele inceba uba uhleli kule ndawo uhleli kuyo okanye uvale ucango mamela uyesu ulinde wena ufuna ukuvula angene nakweli khaya uyesu umile ulinde ungena nakowuphi na umntu omelapha phambi komnqamlezo bahlela apha abantu uyesu umile ungumnyango ibhadi elihleli ngapha alimbona uyesu uba uyankonkoza liyavakala lithi kongunyana kaThixo kutheni na ungazisindisi ube sowusindisa nathi uyabona ndimemnyango ndinkonkoza layibhaqa linye lithi ngoyiki na wena uThixo ngoba sihlela apha thina ngenxa yezinto ngoYesu Kristu inkosi yethu amen. othe waluvula ucango nohlala naye ndiyakubulisa ba umongameli noba umvangeli ikhaya lakwethu inkonzo ngokubanzi ngelihle igama lenkosi amen. Lihlushwa ngumcimbi ba umongameli ndimile emnyango uthi umbhalo elizwi likaThixo
kungangeli xesha akasaboni ufakwe emgqomeni uyaqeqa ndimile emnyango ndinqonqoza ngeli xesha bazalwane wema unyana womntu uthi umbhalo welizwi likaThixo ufikela kwindoda besaziwa ukuba ngumbutho werhafu bavakala kabantu abangalivulanga ucango ngelo xetshelo angangena kanjani na endlini yomuntu ongumoli ndimile emnyango ndinqonqoza walivula umbutho werhafu ngelo xesha ucango wahlala naye phakathi endlini uthi umbhalo welizwi likaThixo lavakala ilizwi lomzali omile emnyango uthe wakholwa uyawusindiswa sithetha ngokuvula kwenhliziyo wayivula umbutho werhafu ngelo xesha ixakekile irhamenti okuba ngahlala kanjani nombutho werhafu engumgcini nje hayi bazalwane umbhali uthi uthe walivula ucango ndawuhlala nawe uyanqonqoza ngomhlo wodwa uyahamba udlula phansi kwica kwechibi apho bekuhleli intombi athi umbhalo welizwi likaThixo ngeli xesha lentombi inethombo legazi kodwa ngenxa yokuvula ucango bazali bami yabonakala isinda nani mzokwabo ubhengu seniluvula ucango ningabasindisiweyo nasinde emiphefumleni sithetha ngoThixo njalo othi waluvula ucango ubonakala usinda kuyo yonke imimoya engendawo othe ndimile emnyango ndinqonqoza wanqonqoza unyana wamadinga bawumongameli athi umbhalo welizwi likaThixo unqonqoze nyakunyana womntu ngeli xesha uhlukene nabazali ubheka kwaLabhani ithimba leBhayibhile ngelo xetshelo abazali bebebalekela ukuba ingafi le nkwenkwe bathi hamba sothi sukubize emveni kwehlilulaka kumninawe wakho ndimile emnyango ndinqonqoza athi umbhalo welizwi likaThixo uthesela lapha esitratweni wafika ukuhlwa endleleni alalisonyana womntu wathe kuphaphameni kwakhe wayibonile likaThixo ihlabe ngamazulu nomhlaba wavakala umuntu wayivule inhliziyo yakhe wathi bendingazi ukuthi ukhona nalapho nakweli khala kabawubhengu uThixo ukhona mzumhle wasekhaya amen ekhaya akukho okuningi esokusho kakhulukazi sabazukulu sinikezwe imvume womalume kanye noma namanje bathe nokuthula ngakhuluma ukuthi bekumjondolo kamkhulu lo umkhulu ezoshiya onyaka shiya ngawo wasibiza ku January 6 or 4 wabiza lonke umndeni wakhe sasicwelela igcekeni umkhulu bumfice ehlezi lapha phansi kwesihlahla o encike ngodonga umi iweather ivuma umi ingavumi ubumfica la umkhulu bekurare ukuthi umthole ukuxoxa naye esendlini so sifikeliwe ukuthi njengoba sibaningi sibangaka
Uma sithi ngoba sonke besihlale siza kumkhulu, shuthi manje umuntu ohlala la siyamshiya yini? Noma sesithi akuselona yini ikhaya lethu njengoba umkhulu athi ikhaya lethu sonke leli. Sabona ukuthi kuhle ngoba sithi mesikhona silale kulomjondolo. Lo mjondolo awusavumi usuthi menginetha kuxhaxhaza ukuthi umjondolo kamkhulu awakha naye ebusheni bakhe nomalume abangasekho siyawuvusa. Ngobani? Ngoba sibaningi sizele ningane zethu zizele. Umana nje mangase kuthiwa wahamba ekhaya wahambe yedwa kuleli igceke kodwa uzobuya no6. So sabona ukuthi lokhu esikwenzayo sikwenzela thina nomkhulu engasekho ukuthi ikhaya lethu leli amazwi ashiya nawo. So sibonga kakhulu kubaba uNonhlanga ukuthi mesithi sikhala ngoba umuntu oqala umkhulu besithi mesihlangene athi umfundisi nimtshelile yini. So besingenza ngendlela yethu vele ngoba akusikona nokuthi mhlawumbe bekwenziweni nje abantu abaningi futhi bake babe nalokuthi why nithi umjondolo ngoba alipheli ilimi ukuthi inyuku uyobeka phezulu emjondolo. Uphi umkhulu semjondolo phezulu. So ke namanje sisaloke sithe isemjondolo. So safikelwa yiloku ukuthi into yokuqala besothi kumkhulu sihlangene la nimtshelile yini umbiza ngegama lakhe ke liqala ngo-G. Nimtshelile yini? So sabona ukuthi ngabe asibenzi ubulungiswa mesingamtsheli. So siyabonga mfundisi njalo ukuhlala usithwele sulomndeni asenzanga ngokwazi kwethu nangokuhlakanipha kwethu nawe futhi awenzanga kodwa kungenxa yomusa kaThixo ukuthi njalo mesikhala kuwena uhlala unathi. Siyabonga ikhaya likamkhulu ngijabuliswa nezincwadi evuliwe. Ngoba incwadi evuliwe ngathi ikhuluma nathi ukuthi sathi lela gate ngeke livalwe. Wathi umkhulu sihlezi umuhluleka igate livuliwe. Sizolivalela ke thina igate abantu abadala bekhaya bengasekho. Sibonga kakhulu. Madodana asebhizana ngicela ningixolele. Last year ngancisha ithuba umfundisi akangikhulumisanga for 3 months. No. Ukuthi akayenza ayilento kade ifuna yenzakalanga. So namhlanje ngibonga kakhulu ukuthi nikwazile ukuphumelela. Ngicela ikhaya leli njengoba nishilo ukuthi livuliwe. Asenzeni asimdumiseni uThixo. Siyabaza ubuhle bakhe namanje asimmemezeni singakhathali. Ngiyabonga. Umusa kaNkulunkulu umusa lona umusa kaNkulunkulu wanele
Masivule ke lenkonzo yalapha emnyango. Iculo 161 Thixo kunanqaleko, Thixo kunankcubeko, ukho ngamaxesha onke, ukho endaweni zonke apho iphela khona. Asicela uBrother Kahane athi Nkosi kuba ukuze line izulu umprofeti uyakasixhenxe esoloko esithi hamba uyokroba ukuba yeza namanzi apho sigqiba khona uBrother Kahane ubezothixo Thixo akunanqaleko, Thixo akunanqibeko, ukho endaweni zonke, ukho ngamaxesha Sithandaze gameni loyise, gameni lonyana nelomoya oyingcwele. Thixo wethu, sewenkosi yethu Yesu Kristu, silapha mongameli wethu maqhuba yakhawuleza mangangakathi akekho kanti ukho. Thixo wethu namandla wonke, simema wena Thixo olungileyo. Xa singenayo Thixo olungileyo apha ententeni sithi Thixo olungileyo yiza, sesilapha mongameli wethu onamandla wonke, sewenkosi yethu Yesu Kristu. Asinanto Thixo olungileyo singenawe, sewenkosi yethu uYesu Kristu. Yiyo lonto Thixo olungileyo sithi Thixo olungileyo fukama lenkonzo. Thixo wethu onamandla wonke uyembathise ngamandla akho. Thixo wethu onamandla wonke, ba Thixo olungileyo asinamandla ngaphandle kwakho. Thixo olungileyo sewenkosi yethu Yesu Kristu. Thixo olungileyo obona pho singaboni khona, bona Thixo olungileyo izelwa kowethu. Thixo wethu onamandla wonke ngoko naphakade. Amen. Nkosi ndithembe wena ma ndingaze ndidaliswe
Masifumane ilizwi lenkosi kwincwadi yamakhosi okuqala ngamashumi 22. Sifunda ivesi eyodwa ngamashumi 3 angenanto. Ibhalo yafundeka ngolu hlobo. Wathi ukumkani wakwa-Israyeli kuYehoshafati, ndiyakuzenza mntumbi ndingene ekulweni. Yambatha ingubo zakho wena, wazenza mntumbi ukumkani wakwa-Israyeli, wangena ekulweni. NgoKristu Yesu Nkosi yethu. Amen. Amen. Lilo elilizwi likaThixo ndiyashenqa kule ndawo endikuyo. Izakini bazalwane, yekela madoda wazenza mntumbi wangena ekulweni. Ngomnye unyaka ndisebenza ngapha eMatatiyele, ndiqeshwe ngumfama ukwalusa. Uneshomi yakhe ekwakho esixekweni. Ngenye imini athi mandithabathe itakane lebhokhwe ndilise kwishomi yakhe. Ndilifake esakeni ndihambe nalo. Ngelo xesha ke ndandisalunga kwezi zinto zamadoda. Nkosi yam. Hey. Endleleni kukhona umama uneshuwa. Xa ndifika apho kumama uneshuwa ufuneke ndithobe uncane. Ndibeka isaka lam netakane, suka amakhwenkwelali kanti andibona ayokhupha itakane lebhokhwe afakele apha. Xa ndifika khona ndithabathe isaka lam ndihambe. Xa ndifika kulaa mlungu, xa kuvulwa kukho itakane leyapha, ufonele mva. Bendingashongo uba ndithenga itakane lebhokhwe. Athi kunjalo, athi kodwa apha wangena ekulweni wazenza mntumbi. uJehoshafati lo
mandigqibezele xa ndibuya okwesibini ndigqitha kumama oneshuwa amakhwenkwe akhuphe ihagu afake ibhoko Hey! xa ndiyofika kumqeshi wam ndifethe itakane lebhoko wafika into yoba ndithi kuyo kuzawude kube nini udlalisa ngam Ya! xa siya ngapha uyenye into xa siya ngapha uyenye into Udlula pha. Yo! ndithi kuye yiba entonye ukumkani uJehoshafati uya ekulweni kodwa uthi xa eya kwilizwe lamara wazenza mntumbi wangena ekulweni ndishiyapho amadodana azosho uba kwenzeka ntoni ngoba apho isuka khona uMikhaya kuthiwa xa kuyiwa kuye ndinyuke na ukuya ekulweni kusinina noba ndinganyuki wathi nyuka kuba umprofeti uZedekhiya wasuka wenza impondo zesinyithi ukubona into yokokuba naye uthunyiwe kodwa wangena ekulweni wazenza mntumbi umKristu namhlanje waziwa njengomKristu amini ungumKristu kodwa busuku ungumntumbi bathi abantu siyafanisa naye ngathi sike sambona ngoba ngamanye amaxesha umKristu uyashintsha azenze mntumbi uthi ke mprofeti uMikhaya unganyuki ngoba uba uyawunyuka awusayi kubuya ndizothi kuwe iba ntonye abantu ungabaxaka endleleni ngoba umntu ozenza amabala uyaxaka endleleni kaKristu